Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ónora keén asó? Bála asó bóli acá gorí. Aññí yó ki así, bála así. Aññí aziya cúru goijjúm dé grade 4 or Tengkenza kúloiyóre ki goijjúm? Goríbar agottún eçé hodún sába asé, añára e sábagín saái félaiyum. Eçé duún gas dahá zar, úun óiye dé tal gas, thémbang hoóde eri, tal gas. Ar ekkán ki dahá zar, gór dahá zar, gura mikká. Ar uggúa manúicor hañdor mazé duwá góra dahá zar. Muúmor góra zibá asé íba kúci mikká lager, fisór góra zibá asé íba ferecan mikká lager. Ar kiyólla añára sába loi erat fare, eçé duwá suk diyé ar gal diyé. Tar baade maincór suk sailé dé gal sailé ot fa. Hétolla fisór góra zibá asé íba ferecani mikká, muúmor góra zibá asé íba cánti mikká dhoilla dahá zar. Ar manúicor matár mazé ekkán ki asé, bong fori bainná asé. Toi aró tolottún manúice faniré áñçadde dahá zar, faní goli zargói dé dahá zar. Ar uggúa iṭ diya dahá zar dé, íba óilde fathkúa. Toi iín gorédde bekkín íbar nizolla gorér fán lager, oinno zonolla no, íbar nizollái gorér fán lager. Te añára fori sailé ki gorí faijjúm dé, ot gorí faijjúm bóli ar acá gorí. Fori sai. Tengkenza kú. Ókle nalum pumbi. Ó hoóde góra, klei mani gura, nalung mani duwá. Duwá bóle gura górár kissáré hoiyúm dé añára. Eçé ze hotágin hoiyúm, e hotá hoiyúm dé bekkín duwá gura górár bóle kissáré hoiyúm. Leçó takuma le tama ji tayo citede. Tuga yene dain. Tau to ye atwa ye ten le cide. Ye ten de aka. Ókle nalungu. Tumbi thembade. Mani re saiyó. Leçó takuma. Ekkán bilor mazé. Mani al saic gorí fare dé, kéti hola lagai fare dé. Íbaré ki bóli hoó? Bil bóli hoó. Ekkán hál bilor mazé leta mazi uggúa bóle dhoóñr bóle háilla accíl. Te yá uccí de. Ekkán bilor mazé uggúa bóle dhoóñr uggúa bóle ki accíl? Háilla accíl. Ibá ar zonor háilla ham goródde no, nizorgín nize goródde. Tuga, tu hoóde, e zibá ailla hoiyé manúic íbaré buzáiye dé. Tuga, yá nede. Fottí din bóle házinna házinna bóle. Tau dun ye atwa. Tau mani háiballai, tung mani estemal goríballai. Háiballai, estemal goríballai, use goríballai. Ye tin le cide. Faní ókkolóre ki goittó bóle? Háñçaitó. Ye tin de aka. E faní áñçar thaimor mazé. Yókle nalungu. Góra dunuwa loiyóre. Tumbi thembade estemal gorí goríyore háñçaitó bóle. Faní áñçar thaimor mazé bóle góra dunuwa loiyóre, góra dunuwa loiyóre bóle estemal gorí goríyore faníre ki goittó? Háñçaitó. Háñçaitó neledde dekón. Ebála lamattú sai, góra dunuwa ekkán giyar mazé kumor dhikká zaga asé, yíanor mazé buwá górai asé. Uggúar tolottú zibá ferecan mikká asé, íbar tolottún ki asé, fáçare dahá zar, sábate dahá zar fáça de, añára sailé hot faiyum. Ókle nalumba, talunga do. Ógongkle fibame, no talunga do, aucema, ei netede. Ókle nalumma, e góra gura góra dunuwartún, duwá gura góra asé dé e dunuwa. Talunga do, uggúa bóle, ógongkle fime, ógongkle faibeme. Hóde, uggúa hóde duwá gura górattún uggúa góra bóle ki asé? Gom asé. No talunga do, ar uggúa zibá baki zibá asé íba. Aucema, tolottún bóle, au mani tole. Tolottún bóle, ei netede, fáça asé, ei mani bóle fáça. Mani fáça ar iyá, fáça ze hono kessú fáça de íbaré bóli hoó de eriya, au táke de íbaré ki bóli hoó? Ei bóli hoó. Tolottún bóle uggúa gom, duwá górattún uggúa góra bóle gom asé, ar uggúa góra bóle tolottún bóle fáça asé. Tolottún sai, yá manúiccúaye faní loiyóre, faní tuli, fathkuattú faní tuliyóre, yíanoré bañc diyóre rosí bainná asé de íbaré dheñhol bóli hoó de re, dheñhol diyóre faní tuliyóre, faní loiyóre háñça zargói. Ar tolottú faní goli zargói de dahá zar. Honnáttu golor hoói no fari, fori sailé ottó. Leta mazi ye tenda ei nede ókle becema ရေထွက် စဉ်းစားနေတဲ့ ဖြစ်တယ်။ ဒါကြောင့် လက်သမားကြီးက ရေတွင်းတိုင်း အခေါက်ရေ ပိုပြီး ခင်းနေရတော့တာပေါ့။ လက်သမားကြီး e zibá ailla zibá asé, íba zibá manúic óiye, e manúic íba bóle ရေတွင်းတိုင်း faní añçat, ei nede fáça gorá uwá bóle, ဦးကလေး ဖြစ်ချိန်မှာ hóde, górár hóde, dhákottún hóde. ရေထွက် စဉ်းစားနေတဲ့ ပါတယ်။ Ki asé bóle, socí socí bóle faní forer. Manúic óiye zehén, faníre zehén añçar, manúic óiye faní añçar de thaimor mazé zehén, fottí din faní aziya, fottí din azinna beinna faní añça de, e tunote tunote riya. E fáça gorá uwár bóle dhákottú bóle ki foittó, socí socí bóle faníre foritó. Sábor mazé foredde dahá zar. ဒါကြောင့် étolla bóliyeré, လက်သမားကြီးက ailla uwáye bóle, ရေတွင်းတိုင်း faní añça bóle, အခေါက်ရေ ပိုပြီး háin bóle, ရေပိုပြီး añça bóle, ရေခင်းနေတာ တာပေါ့။ Ki óigiyoi, bec óigiyoi bóle. Abar sai, étolla bóliyeré bóle, háilla uwáttu bóle, faní añça de eto din, eto din, eto motta motta bóle, háin ókkol bóle ki óigiyoi, bec óigiyoi. Ke, kako pase ke, ke hóde, bariyeré añça dibári, mani tuliyeré añça dibári. Górattún fatkuwáttu faní tuille, íbare ke bóli hoibó. Mani, ar sa hodin samil loiyeré honomikká bariyeré ejje, íbare ki bóli hoó? Ke bóli hoibó. Salonore ki bóli hoibó? Samil loiyeré baijjé de íbare ki bóli hoibó? Ke bóli hoibó. Kako pase ke, ke mani tulon, baron, íbare bóli hoibó. Íbattún ki óigiyoi, faní añça ki óigiyoi, háin ókkol ki óigiyoi, bec óigiyoi, háñça bec óigiyoi de yíanolla bóliyeré. Nisottú sai. တစ်ရက်မှာ ဦးခေါင်းကလေးက အုတ်ခြေ အိပ်နေတဲ့ ဦးကလေးကို ဒီလို ပြောသတဲ့။ တစ်ရက်မှာ ek din, ဦးခေါင်းကလေးက zibá gom gorá zibá asé íba, အုတ်ခြေ အိပ်နေတဲ့ tolottún fáça asé de íbare, ဦးကလေးကို ဒီလို ပြောသတဲ့ endilla goríyeré hoiyé bóli. Ek din bóle gom gorá zibá asé íbaye bóle fáça goráre bóle ki goijjé hoiyé. Eçé duwá gorá dahá zar. Áddi asé de óiye de íba óiye de gomma, átsára asé de íba óiye de fáça uwá. Dunúwa dahá zar, te añára fáça de toi íbaye háddi asé de íbaye hodin hotá hoór, ki ki hotá hoó de añára yíanoré saiyum. မင်းကြောင့် ငါတို့ ပိုင်ရှင်သမားခင်ဗျာ ပိုပြီးတော့ ပင်ပန်းရတယ်။ မင်းကြောင့် tolla bóli hoóde, ငါတို့ añár hoóde, ပိုင်ရှင်လယ်သမားကြီးခင်ဗျာ hoóde tolla bóli hoóde, añár hoóde girót zibá asé íba hoóde, ပိုပြီးတော့ ပင်ပန်းတယ် hoóde becá-becí hoóde ki ói zagói, hóran ói zagói. Gom gorá zibá asé íbaye ubáre botbaçat de ki, tolla bóli hoóde, añár girót zibá asé íbattú hoóde, bec hoóde ki ói zagói, bec añça foré de tolla bec ki ói zagói, hóran ói zagói. Endilla hoiyeré gom gorá uwáye hóraf gorá uwáre hoór. Aró ki hoór sai? မင်းက ငါ့လို ရေကောင်းကောင်း မသယ်နိုင်လို့ အခါခါ အခါခါ သယ်နေရတယ်။ မင်းဟာ အသုံးမကျတဲ့ အကောင်ပဲ။ မင်း ငါတို့ လယ်တောထဲက ထွက်သွားလို့ ပြောလိုက်ပါလေရာ။ Ki hoiyé saiyó? မင်းက ငါ့လို tui hoóde añár moton hoóde, ရေကောင်းကောင်း faníre hoóde bála bála goríyeré, မသယ်နိုင်လို့ faníre hoóde bála bála goríyeré ki gorí nofaré, te mani áçon. Bála bála goríyeré, gom gom goríyeré hoóde háñçai nofaron. Gom gorá uwáye íbare hoódde, tui hoóde añár moton goríyeré, faníre hoóde gom gom goríyeré, bála bála goríyeré hoóde háñçai nofaron. အခါခါ အခါခါ tolla bóli hoóde bar bar hoóde egeza egeza, သယ်နေရတယ် áñça foré hoóde. Tolla bóli hoóde egeza egeza, esa tolla tinke fáñça foré de, eçé sóke fáñça foré, faní goli zagói de, tolla bóli uwá. Te ete ítare botbaçat de. အခါခါ အခါခါ tolla bóli hoóde bar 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 bar, egeza egeza, သယ်နေရတယ် áñça foré hoóde, te mani áñça. မင်းဟာ အသုံးမကျတဲ့ အကောင်ပဲ။ Tui hoóde honó hoóde estemalot nogóros hoóde. Tui hoóde fáça uwáre hoódde, tui hoóde honó hoóde kiyót nogóros, estemalor mazé nogóros. မင်း ငါတို့ လယ်တောထဲက tui hoóde añár hoóde bilottún hoóde ထွက်သွားလို့ ပြောလိုက်ပါလေရာ။ Tui hoóde añár bilottún hoóde ehón hoóde ki gorí zai, neeli zai hoiyére gom garawáye háraf garawáre ki goijjé, botboraiyé. Te eçé sába dahá zadde háraf garawáye laçí loiyére íbar hossor buska tuska baniyére neeli giyé de dahá zar, góror baáre dahá zar. Fori sai, ei neire ók leha, e fáça gorá zibá asé íba, e mane fáça hoiyé de, fáça gorá zibá asé íba, aloin sei mokong, aloin sei mokong, cittua cáre. Hoóde, íbar hoóde dil bóle ki nái, cánti nái hoóde, íbar dil cánti nái. Fáça gorówar bóle dillán bóle ki nái, bicí hoñsora bóle, bicí hoóde dil bóle ocántit mazé fori giyói. Tú há, éte bóle, ar tú moccáire, hoóde aññí éte gete hoóde nize baze, aññí hoóde honó estemalor mazé ki nogorí, nogóli. Yá góraye nize baze hoóde, nize baze báfedde baáre neeliyére, aññí uggúa óiyi de fáça gorá, añár dillán hoóde bicí hoñsora, ar dil cánti nái, aññí hoóde honó estemalor mazé ki nogóli. Úkle fida, úkle fida jong. Leidhoga, thóttualu, thóttualu melu, sumfe, sumfe laide. Leidhoga, thóttualu melu, sumfe laide. Éte gete hoóde bilottún hoóde neeli zaibóu bóliyére ki goijjé, faisala goijjé. Aññí hoóde honó estemalor mazé hoóde nogorí de uggúa hoóde ki gorá, aññí bilottún neeli zaiyum bóli hoiyére ki goijjé, nizega nize bóle ki gorí felaiyé, faisala gorí felaiyé, górawáye. Toi eçé giróssaye, ete górottu neeli giyé, giróssaye góraware átot loi de dahá zar sai. Latamajigu, u ek lega, tu leidhoga, thóttua dhome. Latamajiga, yá zaiyére góraye háillare hoibó diya. Latamajiga, áillaware, u ek lega. E gura fáça zibá asé góra íbaye. Girósore fáça góra zibá asé íbaye. Tu leidhoga, thóttua dhome. Tuáñr hoóde bilottún hoóde aññí neeliyére zaiyum bói. Girósore zaiyére hoóde fáça gorawáye, aññí tuáñr bilottún neeliyére zaiyum bói bóli hoiyé. Tugu suempailu, suempailai badholu. Tuá fiyóre, hoóde tuñí hoóde añáre hoóde ki gorí de félai di felo. Góraye hoóde aññí tuáñr bilottún neeli zaiyum bói, tuñí añálla bóli eto hoctho for, bar bar zehén fanir áñça foré, tuñí añálla bóli zehén hóran ói zogói, aññí tuáñr bilottún neeli zaiyum bói, tuñí añáre félai di felo. Endilla hoiyére fáça gorawáye girósore hoiyé. Tú zong, étella bóliyére, latamaji, háillawáye, giróssaye, giróssare, tú zong, tuáñlla bóli, latamaji, áillaware bóle, puban pen yá dhagole, tau pen tade. Tú zong, latamaji, puban pen yá dhagole, tau pen tade. Hoóde tuñí hoóde añáre hoóde ki di felo? Ezazot di felo. Tuáñttu zehén, egeza egeza zehén, áñça zehén foré, tuñí añálla zehén ki ói zogói, hóran zehén ói zogói de, yíanolla bóliyére tuñí añáre ki di felo? Tau pen, mane ezazot di felo. Tuñí añáre ki gorí di felo? Maf gorí di felo, eri di felo, sári di felo. Tuñí añáre ki gorí de? Maf gorí di felo. Endilla goríyére e hotágan fáça gorawáye girósore hoiyé de. Nisor sábaganor mazé fáça gorawáye bekkín hoiyé de, háre girósore hoiyé de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.